Aphrangsi Karbi Anglong arat an aphan neli nanglitum aphan kachesong akardom pajirlo, kardom. Lasi la neli ingno ketartan BJP atum abang pini arni an sitame party nangpathedun bomlang. Assam government pen non talks do aphi akam abangke chun pune chunche pune labang chinilang tame bang atum nangchechakdunlo apotsi labangso akam kepachunji aphan ke labangso akachesong along abangke BJP along kedo atum sitame alangtum a-Karbi apotsi alangtum labangso akachesong kepachundetji aphan abangke alangtum ta nang support dun nangji pulo. Sitame alangtum nang support dunde ha kecheng me tame, Karbi akhei labangso akachesong lake natok chot lake drama chot pusi alangtum pen ningjelo sitame pini arni an labangso ajoine rat atum penang an aning punglo apotsi Karbi akhei an Karbi tangte Karbi pu labangso akachesong pen Karbi atum an penang an asong kaprek kaprek atum sitame APHLC det kailo, BJP atum det kailo, lapen ke Karbi pu atum anlo, dak organization atum an sitame dolaplo, lapen BJP amonit atum ta dolo, APHLC amonit atum ta labangso akachesong along penang an atum abangke nangchesongdunlo. Nangchesongdunlo apotsi labangso akachesong lake song party dhorom chipu nangne pusi pulo. Sitame pini arni BJP along inut banghini la, CM along angti kechodun bom atum alanglitum abangke pini arni an sitame party si nangpathe bomlang. Netum APHLC atum labangso akachesong along inut ta, organize dunde lapen dun ta, hadak kedun putame, party hoi pen le kedun puta kali, Karbi tangte Karbi pu amen si dunlo lapen ke penang an BJP along keklemdun abangphu atum sitame Karbi tangte Karbi pu ajoine pensi labangso akachesong along dunlo. Tangte pi pusi non BJP atum abang party alam pevangjui. Pa labangso party alam kepavangjui adim abangke nangtum rat atum matha nonje labangso akachesong along puthot kepabopthui aphansi alangtum kam keklem pusi neli labangso a-live a-video pen neli alangtum aphan jongdaklo. Lasi labangso akachesong alangtum nangkepabopji pu along itum Karbi arat atum kroidun nangne, alanglitum aphan pudun nangji lapen ke nangtum video pen non ketok pen nang tame alanglitum lapuson alam kevan abangke chokche pusi ilitum jong nangji, athe kopi apotlo pulote ilitum labangso non keche kebe atum aphan dak aron ri pen nangkedo atum aphan plung nangji pu Assam government pen lamchak nangchipidunlo lapen ke Assam government pen lamchak nangchipidun trading license ta ingthanpo pulo, 1951 pen aphi kevang atum aphan ke ingthanpo pulo lapen ke voter list tame alangtum aphan kangthanji aphan non 29 arnisi council along pachingvai toilo. Tangte labangso akachesong pachundet pute ilitum loss chokji ma? Kailo, labangke ilitum si alelo, ilitum ale kopilo pulote ilitum abangke dak, chongda chot pen sitame ilitum dak bang akhei aphan abangke ilongri nangcheraidet nang pu abangke itum pherejok plot po pusi ilitum labangso akachesong along kadokave Karbi atum an neta Karbi a-ok a-video pu an abangke labangso akachesong along abangke ardi pidunvek nangji. Non ateng pulote BJP along keklem angti kechobom atum alangtum abangke party angbong alam si labangso alam vanlo. Labangso akachesong nangkepabopdundet chot sala alangtum kam klemlo pusi, labangso a-video pen mate jongdaklo. Athe kopi pulo netum APHLC atum akemang abangke keche kebe atum voter list ingthan nangpo lapen longle patta ingthan nangpo lapen ke Sixth Schedule aron ateng pen netum abangke autonomous state mate hemprek long nangpo pusi netum abangke akemang. Lajongsi chunlaplo te netum party APHLC a-party kepangtangji mate kepadoji ta, akam si avelo. Apotsi kadokave Karbi Anglong arat atum si kematha nangji abangke lahelo. Non labangso akachesong along abangke neli ta adung angke duntut tema sitame, labangso akachesong along abangke ardi kepidun abangke nening aklong pusi ardi pidunlo. Lapen ke labangso akachesong along kechunvekpo pusi kadokave atum tame ardi pinangji mate ining the nangpo. Lapen ke jongsi labangso akachesong pen chunchedet pulote labangke BJP atum si adai che-en nangji. Athema adai che-en nangji pu kipu adim abangke ha kecheng pen sitame labangso akachesong along kepabopdunji aphan drama si keklem chot pu haihui alam ketok ta do. Lapen non labangso chesongdet pen aphi abangke APHLC nane Angtong Ingti aphan tangho lapen J I Kathar aphan tangho, Bikram Hanse aphan tangho pusi latum kejong. Kejong mane labangso Karbi tangte Karbi pu akachesong alanglitum kepabopji ansi kam klembomlo. Apotsi nanghudun nanglo, ilitum abangke khei lapen longri aphan abangke chesong thip nangji pusi kadokave arat aphan chiningrilo. Athe kopilo pulote netum APHLC atum akemang abangke lahelo. Mo pen ta thanlo, keche kebe atum aphan voter list pen ingthan nangpo, longle patta, trading license, lapen dak pen eviction nangpo. Lapen ke, Sixth Schedule aron ateng pen autonomous state long nangpo pusi netum APHLC atum abangke akemang. La jongsi chunlaplo pulote netum party APHLC kepangtangji ta akam ase avelo. Lapen APHLC party si pavedetpo. La jongsi pichun laplo pulote, lasi labangso akam BJP atum nangtum ning chibitha, netum APHLC atum akemang abangke bang akhei aphan le keraiji kali, methang dak Karbi lapen tribal akhei aphansi keraiji. Sitame non abangke party hui pen kalilo, Karbi tangte Karbi pu akachesong masi labangso asap kechun angdeng kevanglo. Lasi labangso akachesong along abangke ilitum ta, netum APHLC si klem chibaro kan nangnelo, BJP si klem chibaro kan nangnelo, labangso akachesong lake Karbi akhei det si keklemlo, Karbi akhei atum si kachesonglo, Karbi si kahailo pusi kadokave Karbi Anglong arat atum sita matha nangpo. Lasi lason ketoktap ketokphru, kejongtap kejongphru abangke chokchelo pusi nangtum BJP along keklem abangphu atum hasa neli labangso video pen nangtum aphan choningrilo. Pulote ilitum kopilo pulote lason chiputap chipuphru, chetoktap chetokphru ra pulote labangke ilitum labangso akachesong ta chunchedetji lapen ke labang lahai alam pen ke chebohong meme mama alam si vangthuji pu apotsi itum Karbi akhei det apotsi ilitum ke chinghon nangji lapen ke itum kachiputot abangke ington nangji pusi ne BJP atum aphan nangchiningrilo, kardom.